Qırım Müftiliginiñ konferentsiya salonında Noman Çelebicihannıñ müfti olıp saylanmasına 104 sene tolğanı munasebetinen tögerek masa ötkerildi. Tögerek masada filologiya ilimler doktorı, professor İsmail Kerimov, Qırımtatar medeniy-tarihiy mirası müzeyiniñ müdiri Safiye Eminova, mezkür müzeyniñ usulşınası Şefika Abduramanova, Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev ve müftiyat hadimleri iştirak ettiler. Merasim milliy marşımıznen başlandı. Soñra Müfti efendi sözge çıqıp, Noman Çelebicihannıñ ğayeleri bir asır keçmesine baqmadan aktual olğanını ve onıñ kibi şahıslarnıñ peşinden ketmek kerekligini qayd etti. Biz o ibretlere, o tarihteki keçmişlere baqıp, bugün ibret alıp, aldığımız taqdirde de belkim qonuşıdırıq, er kes elinden kelgeni qadar añlatmaya çalışıdır milletimize, amma esas olaraq bunı büyüklerimiz añlamadıqtan soñ artta kelenler nasıl añlarlar ki? Müftiyatnıñ tedbirler teşkil etüv bölügine böyle merasimni teşkil etmek teklifi müzeyniñ rehberi Safiye hanımdan keldi. Onıñ sözlerine köre, Çelebicihan kibi insanlar asırda bir kere doğa ve halqımız onıñ ğayeleri etrafında toplanıp, areketini devam etmeli. O yazğan maqaleler, o çezmege tırışqan problemalar bugünki künge de mümkün. Episi tevsiyelerni qullanmağa ve onıñ yolunen aslı da ketmege. Noman Çelebicihannıñ esas ğayelerinden biri, Qırım musulmanlarını birleştirmek, ruhlandırmaq edi. 1917 senesi Qırım musulman delegatlarınıñ qurultayı ötkerildi ve ilki olaraq demokratik usul esasında rey berüv neticesinde Noman Çelebicihannı Qırım, Aqrusiye, Poloniya, Litvaniya musulmanlarınıñ müftisi olaraq sayladılar. Bunıñ aqqında tögerek masada iştirak etken İsmail oca tarif etti. Tamam Çelebicihan müfti olğan soñ, qızlar mektebi açıldı, gimnaziyalar açıldı, Zıncırlı medresesi Meñli Giray institutı oldı. Yani böyle bir medeniy areketler Qırımda tamam Çelebicihan müfti olğan vaqıtte pek çoq oldı. Onı tafsilâtlarını Terciman gazetasında yaza ediler. Soñra on yedinci senesiniñ ortalarından, yani iyül ayından Millet gazetası başladı çıqmağa. O edi bizim icraiy Musulman icra komitetiniñ naşir efkârı, yani organı. Çelebicihannıñ müfti olaraq saylanmasına 105 yıllığına ise endi bir qaç ğaye közde tutula. Eger de imkâniyet olsa, bir sene içinde çıqsa, kelecek sene onıñ müfti saylanmasına 105 yıl tolğanda öyle bir kitapçıq çıqsa, Çelebicihannıñ belli olmağan eserleri bek güzel olur edi. Çünki ne qadar çoq ögrenilse bir adamnıñ icadı, hayatı ve faaliyeti, o qadar biz yaqınlaşamız obyektiv fikirlerge, obyektiv bilgilerge. Tarihke baqqanımızda, bizim aziz milletimizniñ bu kibi büyük şahıslarnıñ incelemesi, işte, olarnıñ yoldan ketmesi bizim halqımız içün pek ve pek müimdir. Olarnıñ, işte, yazğan eserlerini oqumaq, işte, olarnıñ ketken yoldan ketsek, inşalla, güzel bir neticege ulaşmağa mümkündir. Müfti muavini Raim Gafarov bugünki tedbir ve Noman Çelebicihannıñ añına bağışlap şiir yazdı ve merasimde şu şiirniñ taqdimi olıp keçti. Yıldızsız, qaramansız, müftisiz qaldı. Noman Çelebicihannıñ ömüri uzun olmadı. Lâkin aydın ğayeleri, cesür obrazı ve yetkeni maqsatlar tarihımızğa altın satırlarnen yazılıp, daa nice asırlar yaşaycaq. Aliye Seferşa, Dilâver Memican, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.